¿Cómo están, gente de YouTube? Estamos aquí con un nuevo vídeo para el canal y esta vez de un pack Super 2014, todos los sonidos y efectos de Fernanfloo que usa en sus vídeos. Bueno, espero que les guste y que los disfruten. El link del pack se los dejaré en la descripción del vídeo para que se los descarguen. Bueno, vamos a probar los sonidos que están muy chidos. Bueno, espero que les haya gustado el vídeo. Ya sabes que si te gustó le puedes dar clic en el botón de me gusta que vas a encontrar aquí abajo. Si es primera vez que ves uno de mis vídeos, ya sabes que te puedes suscribir y te puedes ir a chorizo cuando se te peje la regalada gana. Bueno, espero que les haya gustado y nos vemos hasta la próxima. Adiós, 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 hack, adiós, adiós.